La, la, la. One, two, three. Ede tobana vampen khidau ga. Ede lan kong eram pi oro chan ta ko di tsukona. Ede tobana pandi dau ga. Nang mom sham tsogona bo tso mon tso pia, bo tso nzang salam ki, ndi yo tsaka ku ndi salam ala. Kamali, kamali to. Ncho. Nho. Kamsi ya di ikataka. Tolia, e kame van den zang jida. Onde chosi ke si rita rita oi. Nche, ndi tinda la ndi si tile pukata. Rang dang dao tsukura. E chuklu kwe ba si. Rang dang da. E yilo da. Opo, nilo ko chaka. Opi chi somi nguna. Rang dang na chuchuwa rang dang ma to pu tsukuna. Nilo me berda to to kelo. Amen. Wunchua, ekame vamu, ede bo tsodi, wonso biden si, ncheng ede wonso ga. Tofno khitam pia lungchuka. Ana Ignacio Nsamfi, R. Wandungonguni, Professor Retired. Ta, elang chuka ka. Ana Ignacio, Engineer O. Nchumomonguli, Chief Engineer. Ana Ignacio W. Mhabini Shitiri. Ana Igracho, Rombemo Audio, Pastor C. Ana Igracho, Rabendang Shitiri, Christian Education Director, Pangbi Baptist Church. Ana Igracho, Nchiboni Kithan, Deaconess, Pangbi Baptist Church. Igracho, Late Tong. Ngian si nyingona, nde dopu thingi, mon choka, osi, nde dopu thingi, Christian salam de pia. Ana shilo phan tio jijo. Botson zan yak cha. Edina. Ede kamko nzan chi randang yak cha. Mega nzan chi do chonan dena, undena, unde o bana nga teka sponsorship ta nyang da ke joga, o bana kha chi joga do ji. Topu thingi alo mondo mon choka osi ndena kuta ta kuto aran dania ana khaya na mana thang aran dania rosho suna hoji suna mon choka osi tunga ta nde randang chonjia la. Osi ayo chota kuche sa PhD ji holistic child development ni khachoba. Ili hoji ji ngo graduation ju next year chowa osi chota kuche sa November 1 lona Botson zan yak cha Oriental Theological Seminary, Bade, Chumukedima jilo panglai chaya manga, mon choka topu thingi. Roza chang bono roza. Engade no si chundan botsu. Nidai botsu. Ena ha nidai ni yigra chela. Nilo dan olan dofu tsocheda. Nilo dan olan dofu soyingcho. Nilo dan olan dofu benriyu botsu. Yongdon Youth Association china. Tinyan. Ni kiki linsang mo methaki kita vanatha. Oi, kam botsu. Yongdon Jonchang shina. Zanji telan likabo. Ni zanji chipuna. Ni zani yilwa. Elamodo liaha. Ncho choha. Jan tofu silanchi. Osi mekana botso ni chikhe, e dopu la bome choka ya, e ni mome choko ji tsokon ha mon choka botso. O chito, ni ni chati no yenga, ere pe so de khelo. Photo session ji tsokona. Ede na igracho, ede chief guest, lani speaker, committee officials, office bearers, YYA executive, topuna ekhadam ka tsokona. Ovungcho stage shilo na ekhada si. Stage shi selani photo booth arrange thoi liu jilo ha cho jilo banner jilo na hai khadam ka. De chicha bukuna. Zangsi tokona wi sangdali dong de. Mitang liu chi tsokona zangsi elan elani to de de to funa enanga shilo wi ede stage lo sangdali dong de chicha bukuna. Literary committee chang na, etso etso si solo. Scooty dona, laptop. Zasi, Yondon Yang Phulo, ekhaya de, na tu tonjala. Zasi, Yondoni. Oya neba mojang da me tu ko dora town zila chungkuna. Yo jang ha, zasi, enon tungyeng na tu tonjala. Election Commission, tingina, jita nda, monjanga. Shibashi, ita, ndi bayatang uyu ji, kita le. Jubilee feast. Wow. Some special salad, pork. Wow, wow, wow. Jubilee ma. Jubilee la blessing lo ase. Next thing. Chalo, chalo, chalo. Election Commissioner ji, advisory board na, ndia tang sala. Ama, ujilo ke. Jubilee ma, chola nang. No. Uchong wani sa sala jina zangsi ranang ga ya. Le so ji to bana. Enga da zangsi ina na mo. Speaker, Enipe Moshidiri, Information Secretary, Rinchio Nguli, Assistant Information Secretary, Mademo. Girls Convener Secretary, Zambini. YYA jangji Ohai Tongkong ji to bana. Chandao tsükona badminton committee sports soini. Apu upang pani na ha Lawrence Muli. Me tsu na. Dan la. First class. Hey, imayo.